Selamat malam. Ya, nah. Belum tidur? Iya, Pak. Belum tidur. Kerja di mana? Saya anak kerja. Kerja di mana? Saya ibu? Ibu enggak, ibu kalau ada orang panen seperti ini bunuh. Di? Ini Pak, padi itu di sawah. Kalau ada, silakan Pak. Biasanya tidur jam berapa sih? Orang Bali. Kadang-kadang saya tidur jam 12, Pak. Karena saya tuh kalau ibu tengah 9. Ini udah jam 10 belum tidur. Belum mau tidur. Mau tidur ibu tadi pas tengah diri-dirinya. Oke, oke. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama. Pamit. Kamu ke tempat lain. Ya. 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 Ya